Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ na ũkethya, nĩ na ũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendwa na saa 7. Tũyamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kwamba kũselesya ndatĩka isu 4. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩ na ũthokya. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana kũkwata maendeeo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o. Ũu nĩ kwĩanana na mũmbunge wa Tigania East, Mpuru Aburi, ũla waweta kana President William Ruto no atongoesye kwa kĩlungu kya tamu ilĩ kĩatĩanĩsyo. Aye. Marinyaga. Orotharima. Moya. Gĩtonga mũnene. Orotharima. Mũjomba Marigu. Sisi tunasema kwamba hatutoki kwa serikali ya William Samoei Ruto, tutaenda miaka ingine. Tunasema kwamba 2027 atakayekuwa rais wa nchi ya Kenya ni William Samoei Ruto. Kwenda kwa two term, two term, ndio wasikie. Ni kweli? Harambee! Two term! Kithure Kindiki! Two term! William Ruto! Two term! Tushikane, tusaidiane ndio tuweze kupeleka Mombasa mbele, na tushikane, tusaidie watu wa kaunti yetu ya Mombasa, tusaidie president wetu Ruto na Kindiki ndio waweze kuongoza nchi vizuri. Kidogo mnatuombea. Unajua ile kitu muhimu ni Mungu. Ukiangalia juu kwanza, hata hii kitu tunatafuta itakuja kwa mlango. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye nĩ kana kĩeleelonĩ kya kwĩkĩĩthya ũtheu katĩ wa mawĩthyũlũlũko ma ene nthĩ kwĩvo kũndũ kwa ũtandĩthya. Yu ĩkundi ya ene nthĩ kuma Kangundo nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũthesya masoko kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ matetheanĩsye na maovisaa ma kaunti ya Masakũ. Atongoi ma ngwatanĩo nĩmaweta ĩseso yĩĩ maithĩtũmĩa kũneenany'a na ene nthĩ na kũmathuthya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura katĩ wa maũndũ angĩ makonetye ũtongoi na kũete ũmwe katĩ wa atongoi anyuve na mwene nthĩ maikũlya ngwatanĩo sya ene nthĩ kũkwatana moko na kũtethya maũndũ ma vata isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Sasa ũthiũka masoko kĩvathũkany'o, amemba ikundinĩ maweta kana yĩthĩwa kĩeleelo kĩseo kya kũĩkĩĩthya kana kwĩna mawĩthyũlũlũko maĩlu, kĩndũ kĩla meũtethya me mũamba na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala matheasya masoko kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kangundo. Nĩtwonie tũthesye masoko maitũ kuma Kangundo na mbaka kwa Kamba, na nĩtũendee na kwĩka kĩu, na nĩtũendeea na ũthesya, na nĩtũũsyoka tũtw'ĩke silikalĩ nayo ĩla kwĩ maũndũ ma mũthemba ta ũyũ ĩkekĩa ikundi vinya ila syĩna mwelekeo ta ũyũ, na tũisyoka twasye andũ mosane na ikundi ii mĩikĩa na vinya na Twona no ũseo tĩyumĩtye vate kĩndũ tĩkũĩvwa nzeve nzaũ kwĩthĩe nĩteeka nesa nũndũ wa ũtheu wa mwĩĩ wa mwene nthĩ, syana, mahoteli, ona kũla twĩwaa syĩ nthĩnĩ ya kũu ndukanĩ. Nĩtwĩw'anie ta kĩkundi tũke kũthesya soko witũ wa Kangundo. Tũitambũa wĩa mũseo ũla kanzũ yĩendee na kwĩka, na twĩenda asya kana ovisi wa kanzũ nĩwĩsĩ kĩndũ kĩĩ kya ũmũnthĩ. We are in partnership with them. Nĩmesĩ kana twĩ vaa ũmũnthĩ tũitethya ĩseso yĩĩ. Ĩseso yĩĩ ĩngĩ maelesya kana yĩ kĩeleelo kya kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamanya vata wa kũsakũa atongoi aĩlu kana vata wa kwĩkony'a na maũndũ makonetye ũtongoi. Kĩla kĩngĩ, umĩai twose kadi sya kula ala mate nasyo, nũndũ ĩsu ĩyo silaha ya kwĩtetea. Na ũte na kadi ya kula ndũtonya ĩtetea. Wĩ nayo no wĩtetee nũndũ wĩ na ũtwi ũla wĩ naw'o ũtonya kwĩka. Na nĩvo tĩkwasya kwĩmwe na changes, andũ masomethw'e o ĩngĩ ũvoo wa ũkũna kula, mathi mose kula, na amwe nĩmekwasya kũla kwoseawa kula nĩ kũasa, na nzeve nzaũ tĩasya changes syĩthĩwe kuma sub-county, ndũanĩ, na kĩla vandũ wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata ũthasyo. Kwoou nĩvo tĩasya, eka tĩyumye kĩla ũmwe, na silikalĩ ĩtetheesye kĩkundi kĩĩ wĩthĩe nĩtathi kĩla soko syonthe. Yu maenda ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa na kũĩkĩĩthya kana kũla mekala kana mawĩthyũlũlũko moo nĩmakwaĩla, na inalekany'a kĩko kĩla vandũ nĩ kana kwĩsũvana na mowau ala mokaa na kĩko. Nthĩnĩ wa mwene nthĩ tĩasya, watembea kũu wĩthĩaa syĩndũ ila syaumw'a ndukanĩ, mathangũ, ta mathangũ ala ma nailoni, maleketw'e kũu kĩla vandũ vonthe. Na tĩasya, tĩkethĩwa na discipline kĩla mũndũ waũa kĩndũ, ona ala maũnywa sikala, vakethĩwa ve na dustbin, kĩla ndukanĩ vekaiwa, nĩ kenda ũkethĩa mwene nthĩ nĩwamanya atonya kũlekya va, waya yĩiũ, ũkethĩa ndwĩlekya nthĩ, waya mũsako wa mbemba, mathangũ ndwĩkya nthĩ, Tambĩĩe mwene nthĩ ĩmwe na discipline, nũndũ wa kwĩthĩwa ve dustbin ila syĩkĩtwe. Lakini nũthĩwa Kangundo ta dustbin ĩmwe kana ilĩ, tĩvoya ikongelwa. Na kĩla ndukanĩ, mũndũ aimantha mũtũngi, wĩthĩe mũndũ awa syĩndũ nĩsyalĩkw'a vu, na wĩthĩa tasũvĩa mawĩthyũlũlũko, na andũ wĩthĩa maitonya kũkwatwa nĩ mowau. Nzeve Nzaũ nĩtwaumĩla sokonĩ wa Kangundo, vala tweyumya tũtute mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩw'o tũlilye mawĩthyũlũlũko maitũ. Tũyasya ũtheu aka waĩle anzĩĩsya mũsyĩ kwaku umaalũkĩte. Ti atĩ kanzũ ndĩkũnĩte wĩa, nĩkũnĩte wĩa mũseo, kĩla tweeka twakĩtoma kũtetheesya na kũmakũna booster, nĩw'o wĩse ĩthĩa twĩ vamwe na kĩla ũmwe ayĩyumya kwĩka. Silikalĩ yanzĩĩsye vaa twĩ, tũendee ũu, tweke ũtũla na mĩtĩ, kũyĩkwa, kũyĩkwa na wĩvo, wĩvo, silikalĩ yĩvo. Maikũlya vata wa kũkwatana kana kũkwatwa mbau nĩmaweta kana methiũka masoko kĩvathũkany'o, ũndũ ũla maweta ũtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ene ianda kĩvathũkany'o na atongoi. Na nĩtwĩtha tũithiũka tũkwete kĩla ward between Kangundo Central, North, East na West. Na nĩtwĩtha tũithiũka tũisomethya andũ, na ikundi yĩĩ nĩtũũmavoya matũkwate kw'oko ĩla twĩtha tũikũna maũndũ asu, nũndũ kyai no ũwezo ũla weanĩ, lakini nĩ kwa vinya Ngai nĩtũũtetheka. Na ĩndĩ teyasya, tũendee na mbee, kĩkundinĩ kĩu kĩtha kĩitethya o maũndũ ta aa masokonĩ o tofauti, ti kũthesya kwĩ kw'oka, ona no tũĩse ũvundĩsyo wa ene nthĩ kana mawĩthyũlũlũko maseo nĩ maseo kwa kĩla mũndũ na kwa afya yaitũ. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Akenya nĩmendekaa kũnenga yanya ya mbee kũsũvĩa wĩana wa mĩtĩ kavindanĩ kala Akenya ĩkwatĩĩnĩe kũtanĩa mũthenya wa Mazingira Day, kũu maivanda mĩtĩ mayendeka ĩtina wa kũmĩvanda, kwĩkĩĩthya nĩmamĩsũvĩa nginya kũneneva kwayo. Ũu nĩ kũatĩanĩa na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kũlũnga mĩtuo Salome Biko, ũla ũtongoeisye ene nthĩ kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa Gatitu, Gatundu South, ayĩelesya vata wa kũsũvĩa mĩtĩ nĩ kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Tunapanda takriban ya miche 2000, na hii ni katika ile jukumu ambalo rais wetu ametupatia, Rais William Ruto ametuhimiza tupande miti leo, na tuna yamkini kwa nchi nzima tunatarajia kuwa tumepanda karibu milioni 100 miti ya fruit. Nikiongea na hawa wanafunzi, tumekubaliana yule aliyepanda mti na yule aliyemwagilia maji, wote wawili washirikiane, wa make sure huo mti umegrow. Na ukigrow, wao wenyewe ndio watakula matunda ya huo mti. Kila mtu achukue hilo jukumu, ajishikilie na a make sure kuwa hizo miti imegrow na imepata matunda. Kila Friday, first Friday of the month, NGAO huwa wana make sure wamegrow trees na wameplant more trees. Wameniahidi kuwa watakuwa wakizunguka na ku make sure hii miti ambayo tumepanda leo, not even one will dry up, kwa sababu hawa wanafunzi, they are responsible, the headmaster is responsible, walimu wa hapa pia ni responsible, na NGAO pia watashirikiana nao. Mũandĩki manyĩsyonĩ sya kĩũvundi kana TVET, Doctor Esther Mũoria, nũkwatĩanĩe na sukulu ũmwe kũya Runyenjes nĩ kaũntĩnĩ ya Embu kũvanda mĩtĩ ya mbaa matunda kũtanĩa mũthenya wa Mazingira Day, vala mĩtĩ mbee wa 2000 ĩvandiwe yĩvo ya mĩvakato, mĩembe, mavavaĩ, mĩsungwa katĩ wa ĩngĩ. Esther nĩumisye wĩtano kwĩ asyai kũkumbatĩlya mũtuo wa kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa nĩ kana kũvikĩa wendekethyo wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvika mwaka wa 2032. Ukiangalia juu kidogo. As government, we want to leverage especially on schools, because schools tuko na watu, tuko na waalimu, tuko na watoto, tuko na wazazi, and therefore school is a very easy space to leverage on so that we get to the target of 5 billion trees. We have planted about 2,000 fruit trees Like this one you can see here, avocado Hass, and many others that we have planted. Today is just a beginning, is a national day, but I want to plead with you, my people, that as much as possible, we plant very many more in different areas. And if and when I am needed back here, I will avail myself because this is home and we want to make home pertinent. Nĩvena nũũ wa kũatĩanĩa naitũ tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee kũnengelelya mo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeene na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kũtetheesya alimũ kwĩkala vakuvĩ na masukulu, na mũno isionĩ ila syĩthĩawa na thĩna wa ndambũka na amanyĩw'a makomaa masukulu. Ũũ nĩ kwĩanana na ũũngamĩi wa sukulu kana BOM kũya Kĩtĩĩ High School kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani. Matongoew'e nĩ David Mulwa, ala makũsĩĩe kũvingũwa kwa mũlati wa nyũmba sya alimũ sukulunĩ ũsu, mũlati ũla ũetetwe nĩ andũ ma wendi mũseo. Kĩĩ maiweta nĩkĩũtetheesya kũkĩlya kĩsomo katĩ wa amanyĩw'a o ũndũ ũmwe na kũkunĩkĩla mĩtuo ya amanyĩw'a kwa vakuvĩ na alimũ kũeka ũtũmĩa ĩvinda yĩasa kũvika masukulu. Tetheesya ala matũnengete kwĩka nesa ĩũlũ wa nyũmba sya alimũ, na nĩtavingũa i nyũmba nĩ kenda alimũ maendee na kwĩkala vovo na ianĩtye. Tĩkũlya silikalĩ ĩla nene tũtetheesye nĩ kenda take ila nyũmba ingĩ sya alimũ nĩ kenda wĩthĩe alimũ maikuma vaasa. Nũndũ amwe meũkaa tũmota maumĩte vaasa, na mavika sukulu wĩthĩa maisomethya nũndũ wa mĩnoo, na tĩenda ũmantha nzĩa ĩla maĩle kũvikĩa syana sitũ nesa. Tĩenda kũkũlya o ũndũ vethwa vaneenwa kwa silikalĩ ĩla nene na kwa silikalĩ ĩla ya kaũntĩ, ethĩwa nĩmatonyeka makĩe masukulu nyũmba vakuvĩ, nũndũ kwaka nyũmba vakuvĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũsũvĩa alimũ, na alimũ namo nĩmasũvĩaa syana kwondũ wa kwĩthĩwa na tabia nzeo, nũndũ ĩla mekuma kũasa, ĩmwe nĩmatonya ũka makethĩa syana nĩsyeeka mavĩtyo na sya misbehave, lakini mayumaa vala vakuvĩ, nĩmekũka, mena mwanya mũseo wa kũsyaĩĩsya syana na mũendo wasyo. Kwondũ wa ũu, ala namo methĩĩtwe maikwata sukulu wa Kĩtĩe moko kwa kwakĩthya nyũmba ithi, nĩtamatũngĩa mũvea, na ĩndĩ moona ve ũndũ ũngĩ wĩkwa, o na ethĩwa nĩ mũnenange sukulunĩ wa Kĩtĩe, nĩtũũmakũlya nĩ kana matũtetheesye. Ngwatanĩo ya asyai na syana na alimũ sukulunĩ ũũ nĩendee nesa, na syana nĩsiendee na kwĩka nesa, na tĩkwatĩsya mwakanĩ ũũ syana kwĩka nesa vyũ. Na nĩtũũmavoyea matukũ ala matialĩte mekĩe vitii, o na alimũ mekĩe vitii, o na asyai mekĩe vitii, na ĩndĩ andũ ala masaraundĩte kĩsionĩ kĩĩ onthe, timakũlya kwa ndaĩa masapoti sukulu nĩ kenda syana sitũ itetheke na nthĩ yaitũ itetheka. Tũlika maũvoonĩ ma iwanzanĩ nĩ kana timu wa Kenya wa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aũme wa Harambee Stars ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nĩwavika mũsyĩnĩ wa Abidjan nthĩ ya Ivory Coast kwondũ wa ĩthaũ ya kũsyĩma mwanya wa kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombe kya nthĩ nima FIFA World Cup mwaka tũendete. Kenya ĩvanĩĩwe kũthaũka na nthĩ ĩsu ya Ivory Coast kwĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa kyumwa kyũkĩte ĩtina wa kũthaũka na nthĩ ya Burundi. Ĩthaũnĩ ĩvĩtu, Harambee Stars yĩsinda mbao 1 kwa vathei ĩthaũ ĩla ĩnathaũkiwe mũsyĩnĩ wa Bujumbura, nthĩ ĩsu ya Burundi. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7, saa 1:30 nĩwĩtha wĩnengelilwe maũvoo angĩ ta aya nĩ Caroline Mweni. Nye nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, nĩtawa Betty wa Mwania.